Simak video ini sampai akhir. Para kelangenan mania tentunya sudah tidak asing lagi dengan burung yang satu ini. Burung puter atau ringneck dove Streptopelia rhizoria. Selain suara, anggungannya yang merdu ternyata juga multi hobi dalam artian banyak kegunaan dalam dunia hobi. Ada yang sengaja memeliharanya untuk dinikmati alunan suaranya yang khas, slow, nyaman, tenteram, apalagi di teras rumah kampung Tigasan atau Joglo, sambil minum teh panas manis, surgondunyo. Begitu kata simbah-simbah yang sudah cinta oleh anggungan burung puter, ibarat orang yang lagi mabuk cinta. Seakan mabuk oleh rayuan dan gombalan manisnya kekasih hati. Hehehe. Empuk. Jeruk kok. Ada pula yang memeliharanya karena kecantikan dan keanekaragaman jenis burung puter ini. Penggemar di sini sedikit mengabaikan suaranya. Yang penting warna dan corak bulunya. Biasanya penggemar menyukai warna-warna yang beda dari puter biasa. Misalnya puter Irak, puter blorok, puter putih, albino, puter jambul, dan lain-lainnya. Kelompok yang ketiga lebih mementingkan nilai ekonomisnya. Mengingat burung puter di dunia breeding sangat kompleks kegunaannya, dan bahkan punya hati tersendiri di antara para kungmania. Tentunya dengan budidaya jenis ini secara massal, dan hasil anakannya disuplai ke pasar-pasar atau dijual ke penggemarnya secara langsung. Ini merupakan sebuah nilai yang sangat ekonomis seandainya disetting skala bisnis. Selain tersebut di atas burung puter yang terkenal gemati dalam mengasuh ikan, sehingga burung puter juga biasa dibuat sebagai foster. Indukan babu pada peternak-peternak derkuku, spotted dove, Streptopelia chinensis dan peternak perkutut, zebra dove, Geopelia striata. Untuk foster atau induk asuh dari burung derkuku, telur derkuku bisa dipindah langsung pada burung puter yang sama-sama juga lagi mengeram. Untuk jenis yang lebih kecil semisal burung perkutut sebaiknya jangan dipindah sebelum menetas. Biarkan telur burung perkutut itu menetas di sarang perkutut dahulu, hingga kira-kira piikan burung perkutut berumur 3-5 hari baru dibabukan di burung puter. Hal ini biasa dilakukan para peternak-peternak burung derkuku dan burung perkutut untuk mendapatkan jumlah anakannya lebih banyak lagi. Karena selang beberapa hari setelah telur atau piikan dipindah ke burung puter, indukannya tadi akan segera bertelur lagi. Beda lagi kalau burung puter digunakan untuk mengerami telur burung jenis pemakan serangga, buah-buahan, semisal buat foster burung jalak, burung cucak rowo. Kita harus hafal tanggal menetasnya. Begitu telur menetas langsung kita ambil dan kita loloh. Hand feeding secara manual.
Hal ini dilakukan karena karakter dan asupan makanan jenis burung jalak beda dengan burung pemakan bijian seperti burung puter tadi. Burung puter yang sudah terbiasa mengasuh anakan burung jenis lain bahkan tidak perlu menunggu burung puter tadi harus pas kondisi mengeram atau pas bertelur. Cukup taruh saja telur burung jenis lain di sarangnya. Sudah secara naluri burung puter akan mengeram tanpa menunggu dia bertelur dahulu. Begitu anakan burung derkuku dan perkutut sudah bisa makan sendiri, baru bisa dipisahkan dari induk babunya yaitu burung puter tadi. Begitu seterusnya bisa dilakukan berulang-ulang, sehingga produktivitas burung yang kita inginkan bisa dipacu dengan foster burung puter. Cukup sekian dulu video dari Puter Pelung Channel. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Bagi kalian yang baru berkunjung di channel ini, supaya kita lebih dekat mari kita berteman dengan cara klik tombol subscribe di bawah video ini. Dan jangan lupa klik tanda loncengnya, like dan share ke sosial media kalian. Kalau ada kritik, saran atau request video, silahkan di komen. Salam satu hobi, Cougar Up Walk.